Таханлерчу дийнахь галдаьлларг хӀун ду? Цу динан юкъа бидӀаташ кхиссар. Ялаяр тӀехь, ягӀийтар тӀехь, стаг дӀаваллар тӀехь, адам дуьнен чу далар тӀехь, йохкар-эцар тӀехь, пачхьалкх кхоллар тӀехь, паччахь хӀоттавар тӀехь. Массо а агӀора керла бидӀаташ ду юкъадаьхна. Масала, стаг дӀавоьлча, вайнаха инзаре къиза хьийзабо. Бежана е езаш ю, тӀаккха стоьмаш бан беза, мутт дан деза, аьлча, тойне баьхкинчу санна хила дезаш ду таханлерчу дийнахь долу и тезет. Тезет тойне дерзадо. Ванах, кхузахь стаг велла те, я кхузахь зуда ялийна те аьлла, хьо дика генара веана волу стаганна хьалхуур доцуш. Амма кхечу къомах циге стаг веача, цунна баккъалла а моьттур долуша, цигахь ялийнарг зуда ю, стаг велла ву аьлла хетар доцуш. Оццул чӀогӀа бежана йой, цхьаъ, шиъ, дӀа даарш, маларш, стоьмаш, иштта кхидӀа. Иза шадерриге бидӀат ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна а доцуш. Цул совнаха Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Стаг велча царна кечъян яам хьо, цаьргахь бала бу аьлла. Ткъа вай хӀун до? Стаг веллачаьрга вай яам яа доьлху. Царна хьуш ца доьлху, церан яа доьлху. Буьйсанаш йохуш, и гуттар а кхин ирча хӀума ду. Шайн стаг велла болу нахегахь велла волу стаг виц вай хӀума до аьлча, бидӀат ду иза. Эцу кепара юханехь заьӀамаш дешар, я меттахь юха зуькарш дар. Иза шадерриге бидӀат ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я сахьабаш, я цхьаллиг цхьана имамо леладе аьлла хӀума дац иза. Цхьаллиг цхьана мазхӀабехь а дац иза. ТӀаккха цо хӀун гойту? БидӀаташ хилар. Цуьнах ларло боху.